Yalwa ngumamam wathi mntanam ungabathemba abangane sebekhona ngoba bakuthanda mawunemali. Ay, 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 umsindo ecaleni kulo nyaka ndifuna ibangani. Ndicela uxolo, andifuni ukuzibona ethuneni. Iminyaka iyabaleka tshali njengenkazo xa ndipasela ibhure. Awuthi yam ndikuxelela inyani, izapha kum uzobona amasimba. Khawundixelele, bekusuke kwathini? Bekutheni izolo undichomele ingathi utshaya izoli? Inoba zithanda ukukubhida, kulo nyaka uzondixelela inyani. Kuba yintoni oyifunayo kum? Kulo nyaka uzondixelela inyani yesitha sam. Yalwa ngumamam wathi mntanam ungabathemba abangane sebekhona ngoba bakuthanda mawunemali. Ungabathemba abangana barungu, ungabathemba abangana barungu, ungabathemba abangana barungu. Ndihleli nabo xam ezantsi eMzimvubu, bandibisa njengengwenya bandiphethe eligubu. Ndihlala eMkhonqo bakhona omkhulu, ndiphethe abakhulu kaloku ndim isikhulu. Yabona ezi ntshaba zindivalela amacango, kaloku kule ndlela sofuneka ndibekezele. Mayinika let's build the fam, ezi ntshaba singazivumeli, lo mndeni singawuweni siphelele sokweni anabala. Yalwa ngumamam wathi mntanam ungabathemba abangane sebekhona ngoba bakuthanda mawunemali. Ungabathemba abangana barungu, ungabathemba abangana barungu, ungabathemba abangana barungu. Ndayalwa ngumamam wathi mntanam ungabathemba abangane sebekhona ngoba bakuthanda mawunemali. Ungabathemba abangana barungu, ungabathemba abangana barungu, ungabathemba abangana barungu.